martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangi honon nami mahatam na badiyay. Uka marohanami doho pikiran nami di bagasan toddim toddi parbadia. Asatakas sutangi ho kami, jalatakas huatu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria nahi naholongan ni Tuhata, turpu jamita dihita, di minggu na pasapulusia hodung Trinitatis, imana tarsurat di buku 2 Timoteus bidutolu, mamuka sian ayat 10, sahatu ayat 17. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Alai di ihutoko doau di poda, di parange, di tahi, di haporseaon, di labas, holong dohot benget ni roha. Di bagasan akka pangalileon, haporsuhon, akka nama satu au di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaleleon na say gudang dohu taon, jala di palua Tuhani doau, sian saluhut nai. Alai, dang tarbahen sohona lele, nasa naung marparange, daulat, marhite-hite Kristus Yesus. Alai na makapogani hamaguana do akaparjahat dohot siulas uti-utian na pauto-tohot do nasida huhut di pauto-oto. Alai anggoho say miyam madibagasan akka naginuruhon jala naung hina porsea ammi ay di botohodo na mangojar hossa tuho, na mangajar hossa tuho. Huhut ala di botoho sian siatete homidope surat na badiyai na margogo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite haporseao di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamodai, mamisang, pauli-ulihon, manogu-nogu di bagasan hatigoran. Asa ripas salak ni debata, hobas tu nasa ulaun nadinggan. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, sude dohita makatidakon, paboa buku nabadia, manang kitab suci ni halak Kristen, ima Bibel atau Alkitab. Martin Luther sahalak toko reformasi gereja madok, hola tolu dodalan naboi mabahet jolmai malua, manang mabahet jolmai selamat. Dia mai na perjolo diguari mai solapide, lapatanna manusia selamat karena iman. Na paduahon sola gratia, lapatanna manusia selamat hanya karena anugerah. Na patuluhon sola scriptura, lapatanna manusia selamat hanya karena kitab suci, manang Bibel. Pangatusion na torang, taringot tu Bibelon, boy do mangaleho kaluau tu jolma. Atong dia do parsiajaran na bui buatota, manang atusata sian Bibelon. Asa bui mangalehon haluaon tuhita, songon na dipatorang diturpuk jamita sadarion. Na perjolo
surat Nabadia. Surat Nabadia manang Bibel margogodoi pabisukon. Alani rikot dimulai sian si etehetehon masa kanak-kanak boy tapatudos tu padohan ni na tua-tua na madok sala madasor sega luhutan. Alani ido sangat dibutuhkan perang orang tua dalam mendidik anaknya sejak dini, dalam mendidik anaknya sejak awal, patadahon, pabotohon, dohot mamudahon, hatani debata. Napadua homa huria nahinaholongan nitu hatta. Hatani debata namarguna doi mamudai mamisang dohot pauliulihon. Hatani debata ima manogu-nogu hita di bagasan hati goran. Mamudai atau mengajar mangalehon informasi na positif. Taringot tulomo ni rohani debata. Jadi marhite na mengajar hokata ni debata do ubay nagawe taboto taastusi taringot tuhata ni debata. Dungi namarguna dohata ni debata laho mamisang. Boasa asa ditadda jolmai pangalaho si ulahononna dopak debata nang dohot dongan na jolma. Songoni nang pangalaho narikot si pasidingonna maradopon debata songoni nang maradopon dongan na jolma. Dungi namarguna dohata ni debata laho pauli-ulihon. Lapatanna mengurupi sasahalak asa hot jongjong muse di hati goran. Unang say tartading di pangalaho na robi. Jadi holan hatani debatado na bui pauli-ulihon ngolutta songoni nang parangetta asa bui hita marhai baruon di bagasan holong ni rohani debata. Dungi hatani debata na marguna doi laho manogu-nogu. Lapatanna holan hatani debatado natuk patuduhon dalan dohot ngolu na hobar tulomo ni rohani debata. Huria na hinaholongan ni tuhatta danga dong jolma di portibion na sempurna. Ido ubain na asa tapake bibeli laho pauli-ulihon ngoluta mamudai mamisang dohot manogu-nogu ngoluta asa dapotak kita dijabar hanggoluan na sorasuda na pinarade ni tuhatta tuhita. Jadi heado adong sada berita masa di sadetiki nalaho do sahalak napistar jalan na terberita menyeberangi sada danau laho tu sada pulau. Uju tongon nasida marsampan say lalak do amata napistaron majahai buku. Dungi tope ma ditongani taui nasida disukum ma na marsului. Ai dibotolakam do tahe majaha dungi dialusi parsului ma. Daku boto daba amang sohutadda surat ay marsikola pe sohea au. Dungi huhut mekel subing didok napistarima mengalusi parsului. Bah molo so dibotolakam majaha sato ngasian portibion mate ma aidang boto ommu be agi dia. Alai uduk do parsului manangihon alus ni napistari. Hape
dang piga dan nari topuma naing lonong sului ngagudang masuk aik. Anggo mata na pistari nunga hir hodokna marlanga bohina ala ni biarna alai anggo parsului huhut mekel subing di sukuma ai di botolakam do tahe marlange ninna mamanuku na mata na pistari huhut akka hitir dia lusima daung ai dakea huboto marlange jala dakea marlange au dia lusi parsului ma atong molo songoni sude ngolum mate madi tau on ala so di boto ho marlange uhu ma parsului mekel huria nahi naholongan ni tuhatta dia ma nanaing berengotta sian turpuki unang sumur tita mamake hata nasian bibeli laho pauliulihon sotung taripu molodung ta omo portibion dung dihita aka nahina tonggi ni portibion gabe torus mahita mangolu di hasianganon dungi ringgas mahita mangguruhon hata ni debata na di bibeli ai marhiteido hita boi mangula jala mangolu rodi saliling nililingna ai torop do jolma na soboi mana di akka hapor suhon makang holongi hatai ujungna gabe lilu ibana gabe diulah hajahaton manang songoni nang akka na dihasianganon gabe marbalik maka holongi portibion mamereng nama sai ubahet di doksi Paulus tu si Timoteus diturpukon alai anggo ho sai miam ma di bagasan akka naginu ruhommu jala nahi na porsea ammi miam maho di bagasan hasitongan masariko do hita masariko do dihita adong nagabi tiruan adong nagabi teladan ningoluon songon na pinatuduhon ni si Paulus maradopon si Timoteuson tarlumobi ma tiruan na marhahonaan tu tanggung jawab songon sahalak pemimpin dohot si ulahon hatai ngolu nagabe tiruan namar parange sadalat tu hata ni debata nang jumolo tarida sian akan naposo ni Tuhani asa gabe model di akka ruas ni huria di akka ulaun si ganupari tarlumobi ma dina maka holongi Tuhani molo dauhi tasian hatai totu na adong do na sala di bagasak kadiriotta ima nasai makarikotot dope akka ngolu na di portibion manang mangihutton hisap-hisap na sadiri laho mangaloi tapangido ma todi ni Tuhani manogi hokita tuhati goran amen martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam na badiai naung takas paingoton jala manungguli hapor siaw nami holan mangasahon jala holan marhiteo katam na badiaido tar jalo hami upah hanguluan na pinaradem di hami alani i Tuhan na mangido mahami tuho homa na maniop gomos hapor siaw nami unang say dilalap-lalapi jala diluluhon toddini portibiok kami asi maroham Tuhan tangihom mapangiduan namion amen.